Musiɓɓe, mi torike on, jentee lan fii Alla, sennditon nde yewtere, mi torike on. Ɗun ko ɓawto o nomination Monsieur Baouri. Ko mi innata yimɓe ɓen, militant sympathisant UFDG, fii nomination Monsieur Baouri comme Premier ministre transition on ɗoo, lan tori jamaa on, pour le moment, wano anndiraɗen non, wonen observateur. Ko ɓe innata kon, wonandema moƴƴo no bona, bonɗo no moƴƴa. E en yi'i Monsieur Baouri towni junngo, huɗike, yewti, o huɗike hakkunde makko e hakkunde makko e Alla. O respectay principe ji, sariyaaji leydi ndi. Parce que han ko fewnɗen ɗoo, yiɗuɗen yiɗaa ko charte woni doginde ni la Guinée. On non charte ko windi kon nder ton, ko peeji kelɗuɗi. Mais yi'i ardiiɓe ɓen charte on, ɗun ko CNRD, ɓe respectaali. Mo kala non yo anndu wonay comptable kala acte mo posé hoore ndi leydi. Fii ɗun min ne jamaa on, on va l'observer, on va lui voir à l'œuvre. Ne jugeons pas Monsieur Baouri de par son passé. En yi'i, il y a plein de messages. Ko yimɓe woni innude, oui, il a été nommé, c'est pour déstabiliser le Fouta. Monsieur Baouri ne peut pas déstabiliser le Fouta. Il ne peut pas déstabiliser le Peul. Il ne pourra rien. Personne ne pourra le faire. Personne sur cette terre. C'est comme si on disait que quelqu'un peut aller déstabiliser la Haute-Guinée. Personne ne peut déstabiliser la Haute-Guinée. Les Malinkés, tu peux pas les déstabiliser. Tu peux peut-être atteindre quelques-uns, mais pas tout le monde. Le Fouta aussi, peut-être tu peux avoir dans tes mains quelques-uns, mais pas tout le monde. Tout comme en Basse-Côte, tout comme en Forêt. La plupart des gens sont conscients des situations. Donc, mi faala yimɓe ɓe yaltu e préjugé. On sait, hannde buy, parce que ko so yimɓe waɗi o vidéo, ko tawde yimɓe no yewtan min, e Tijaan, awa non Cellou Dalein heɓi ko satti. So yimɓe watti kundere kun, na mere koy. Ko communication, no woodi ko mi wattorani ko. So yimɓe waɗi photo Cellou Dalein e kañum Baouri, wonaa mere. No woodi ko mi waɗirani. Ko yimɓe ɓen anndu, ko Alla muuyani kon tagaaɗo on. Ɓay tuyoyi ni ɗen hooli taguɗo en on. Ko Alla muuyani kon banu Adama on, ɗun ɗon woopataa mo. Min mi waɗi vidéo ɗo, mi wooli, Monsieur Baouri, o nommama Premier ministre. Nous l'avons à l'œil. Nous l'avons à l'œil. Mi alaa ƴettude comportement ancien. Monsieur Baouri, en tant qu'homme politique, je vais lui prendre maintenant en tant qu'un homme d'État, un homme halfinaaɗo lowre mawnude, tiiɗunde. Si Monsieur Baouri golliri e hoore ɓernde laaɓunde, e tawde o waɗii kan kadi pression e CNRD on, o yeetoo ɓe, on noomii lan ɗoo, on accee mi waɗa golle an ɗen. Waɗira golle ɗen, haray na waɗugol règlement de compte. Il va réussir, il va honorer sa famille, il va honorer ses enfants, il va honorer même son origine, il va honorer toute la Guinée. Mais so tawii goɗɗo ardike, inni ɓay tun lan jogii ngu laamu ɗoo, mi utiliser laamu on ngon, mi waɗa yimɓe ɓen boni. A sakkitoray. C'est clair. Kala hooloriiɗo laamu, utiliseɗo laamu fii waɗugol ko boni, annde o naɓataa jam. Parce que o wi'ay o haa o luttataa e ngol laamu, o yanay, o jippoto. Menen men humpitike ɗoo wonande ma Gassama Diaby, on contactano ma. Ɓe contactino mo quoi, CNRD on, fii wonugol premier ministre. Mais il paraîtrait que o inni ko d'accord wonugol premier ministre. Mais condition gooto, ɓe accee mo o suɓa yimɓe makko ɓen, yimɓe wonoyeeɓe ministre ka gouvernement makko. Kanko suɓotoo ɓe. Go'o, ɗimmun ɗun, ɓe accee mo o golla ko sariya on wi'i kon, kono rôle premier ministre, kala ko woni rôle premier ministre e sariya leydi Lagine ndin, ɓe acca kanko o waɗa ɗun. Wota e gooto iwu ka présidence, ara inna waɗay golle makko ɗen. Kanko si mo mari compte mo randa ko président ardiiɗo on. Ɗum kadi o jouata rôle, c'est que o tewtata ko laamu ngun, ma laamu ngun innata mo waɗu huunde ko andi ko moƴƴana leydi ndin o waɗa. So ɓe accii mo, o waɗay ɗum ɗon, n'a pas de problème. O jaɓi wonugol premier ministre. CNRD inni ke mansaya loo tile la. C'est que an a faalaaka laamu. A faalaaka laamu, an potto. Maintenant, en humpitike monsieur Bah Oury harno e démarche ji. Ko goonga, na goonga, min mi anndaa. De toutes les façons, il est le premier ministre de la Guinée. On l'accepte, on l'observe. S'il reste sur la droite ligne, si monsieur Bah Oury, je l'ai dit, je répète ici encore, si il joue le rôle d'un premier ministre d'une république et non pas un premier ministre d'un groupe qui va le guider dans l'ombre, si toutefois il restera sur la bonne ligne, je vous jure, nous allons le soutenir. Moi, personnellement, je vais soutenir. Je dis moi, personnellement. Parce que je veux du bonheur pour mon pays. Mais s'il joue le jeu des autres pour faire des manipulations ou pour cibler, parce que beaucoup disent, hein, non, ils l'ont mis, c'est pour détruire le Fouta, c'est pour affaiblir Cellou Dalein Diallo. Ils ne pourront pas affaiblir Cellou Dalein Diallo. Personne ne pourra affaiblir Cellou Dalein Diallo. Personne ne pourra affaiblir l'UFDG. Mettez ça dans vos têtes. Récitez ça comme la Fatiha. Demandez-moi aux Bariens s'ils maîtrisent la Fatiha. En tout cas, si eux aussi maîtrisent la Fatiha, alors que tout le monde met ça dans sa tête pour savoir que personne ne pourra déstabiliser l'UFDG. Tous ceux qui ont tenté ont échoué. Et ils vont continuer à échouer. Parce que c'est un état d'esprit. Même les bébés sont, même les enfants qui sont nés aujourd'hui, ils disent que je suis de l'UFDG. Tellement que c'est fort, c'est sacré. Donc, si Dieu a prévu dans le programme, le calendrier du président Cellou Dalein Diallo, qui va présider la Guinée, personne ne pourra l'empêcher. Aucun être humain ne pourra l'empêcher. Ils passeront par toutes les micmacs. Dieu va les surprendre dans leur propre sommeil et faire en sorte que CDD devienne président suite à cette transition. Si Dieu aussi l'a pas voulu, quoi qu'on fasse, il ne sera pas président. En tant que croyant, je le dis et j'assume. D'accord ? Mais moi, je sais une seule chose. Si Dieu nous donnait santé et longévité suite à cette transition, si nous partons à des élections, sans doute, CDD sera président de la République de Guinée. Je ne suis pas Allah, mais je sais que Dieu déjà nous a montré le chemin. Il nous a montré le chemin. Maintenant, ceux qui vont défier le chemin d'Allah trouveront Allah parce qu'ils vont pousser les gens à faire des choses qui ne sont pas bonnes. Et finalement, c'est le pays aussi qui va payer le prix. Voilà. Donc, yimɓe ɓe yaltu e haala bordo barda. Ok? Innugol no, est-ce que o empêchata Cellou? Fus, monsieur Bah Oury waawanta Cellou. Fus, no gasa o juha on. Ma o juha en fow. Yo anndu ɗo, kañum monsieur Bah Oury, wota gooto jaɓu utiliseede contre leñol mum. Wota gooto jaɓu utiliseede contre musiɗɗo makko. Min mi wowli, mi wowlay kadi ɗo nanon. Mi fillito. Maninkaajo moƴƴo to, no ɓuranen mi pullo bonɗo wonɗo takko. Mi tijjan. Toomaajo kisi berse. Soosoojo moƴƴo no ɓurani mi pullo bonɗo. Pullo moƴƴo no ɓurani mi sooso maninka forestier bonɗo. Ko non mi wayi. Si yimɓe non kadi cukkaama, mi defanday ɓe no ɓe wi'etee o ko ɓe iwi o. C'est clair. Si yimɓe cukkaama, leñol cukkaama, wano pullo cukkora non Gine. To sikku ko combat ethnique seulement mi woni. Ko tooñe wonɗe ɗen e hoore pullo ko ɗen mi woni combattude. Surtout kadi tawata ko leñol ɗan. Yimɓe combata ɓe. Mi utilisa arme on mi jogiti on, mi liɓa ɓe. Si soosoojo cukkaama ɗo jooni, mi jaɓataa tooñe ɗen hoore makko. Surtout si mi anndi o bonna. Mi tawitataa kadi fulɓe, mi haɓa woɓɓe. Leñol, mi haɓataa leñol min. Ko yimɓe mi combatata système. So tawi non on système fof ko maninka mi combata e ɗin ɗon fof, si ɗi yimɓe ɓe innu il est contre les Malinké, ou il est contre les Soussous, ou il est contre les Forestiers, ou il est contre même sa propre communauté. Ko ɗon ko système on combatete yimɓe lardi ɓen système on. Donc, monsieur Bah Oury hannde, on va l'observer. Ko kam ko anndi, s'il veut sortir par la grande porte, alhamdulillah, on va l'accompagner. Mais si encore c'est pour jouer le jeu Gonga, Mamadi Doumbouya, on est prêt à faire le sale boulot. Si c'est sale boulot aussi, il va trouver les Guinéens devant lui. Il n'y a même pas de secret dans ça. Yimɓe ɓen anday ɗo, nous, on n'a pas besoin, c'est pas problème d'ethnie au fait qui nous intéresse. C'est la Guinée. Je l'ai dit, je répète. Yimɓe ɓen anday ɗum ɗon. Pullo wonaa fii a ƴetti pullo musiɗɗo makko a noomi mo. So tawi o ɓokka, sikka a waray a calmi situation o. Ko calmata situation, ko sariya nunɗo ɗo e leydi ndi. Fonna fo, acca tooñe. Waɗa programme no jamaa on fop waawira heɓirde opportunité. Ko ɗum jokkude. Min mi wolani on. Je l'ai dit. Hay président Cellou Dalein Diallo, ko mi tori Allah ko ɓe ardo Guinée e hoore jam. Ɓe défenda ko on tigi wonno défendude kon. Ce que on tigi wona fier ko waɗani combat ɓaawo UFDG. Parce que ko ɗum woni titi on. Ko janngo haray mi tappay gabati, haray ko mi yi'e wola manto, min na way o combat mi waɗiral mo mere. Ndaare hannde Guinée, Guinée jalbi, Guinée weli, fof no faalaarde Guinée. C'est ça mon rêve. Hay si mi wonaali directeur on, hay si mi waɗaaka chef de quartier, je m'en fous. Min yo la Guinée moƴƴu tun. Si président Cellou ari ardike la Guinée e hoore nunɗal e peewal ɓe golli leydi ndin, mi faami, haray ko ɗum mi ɗaɓɓi. Mais si woni contraire, mi toraaki Allah, lanndi non ko gayneeɓe. So yii jamaa buy no iwtira ɓaawo maɓɓe, na mere, na fii ŋari maɓɓe de ɓe jokkira. Ko tawde tanƴinaare molnaade no iwtira ɓaawo maɓɓe. Mais si contraire waɗi, min Tijjaan, mi défendataa ɓe. Min Tijjaan. Je vous le dis clairement. Donc, ɗen anndi non ko gaynayɓe. Allah hollay bano Adama yimɓe duwaɓe ɓen jokkeede fii moƴƴere leydi. Si jamaa on non salike ɗum ɗon, ɓe yiyana hoore maɓɓe, a ko ɗum jokki en. Si wonaa ɗum, innama ɗo, Allah wallu en, Allah wallu en, gaynoowo heɓa laamu. Jamaa o yehi vooti, gaynoowo on Allah inni ko o ɗo. O vootanaama. Bandiiji dugulaaji jooɗike to. Ɓe falsifii résultat ji ɗin, ɓe waɗii mawfa maafa, ɓe joƴƴinii goɗɗo. Na on ɗon nde Allah suɓi. Suɓaaɗo on ko vootanaaɗo on. On faami, si goɗɗo jooɗike e hoore doole e ɓaawo tun ɗon, annde na suwa Allah. Allah lan ɗon haray no gasa ko e mone tawde jamaa on, anngal nunɗal jamaa on, ko ɗum Allah lan ɗon inni non onon on hanndaa taw e feewuɗo e nunɗuɗo e hoore mon, parce que onon ko hannduɗon ko piyeede taw. Donc, o mo suɓiɗon ɗo, ko o ɗo gaynta. Kono ɓay taw mi wonal taw prêt libérugol ɗon, mi addana on bandiiji taw ko cuppa on, ko jiiɓata programme ji mon ɗi. Allah taw non ɗum ɗon lanni, addana en président Cellou Dalein Diallo ɓaawo to transition ɗo. Donc, monsieur Baouri, mi torike jamaa on yo selu monsieur Baouri. On va l'observer. Yande mi torike jamaa on, que tout le monde lui laisse. On va lui voir à l'œuvre. Moi, je vais pas lui juger maintenant là. Dire qu'il va faire de bons actes ou pas, il va jouer le jeu du CNRD. On verra après la composition de son gouvernement, on le saura bien. Si c'est le CNRD aussi, comme ce qu'ils ont fait aux autres, si c'est le CNRD qui va former son gouvernement, venir lui donner la liste, et puis il va dire que s'il fait ça, il va échouer. Il le sait, il va échouer. Donc mieux vaut être un homme qui sera dans l'esprit du peuple que de suivre seulement des gens, parce que oui, c'est eux qui m'ont nommé. À partir de là, il doit savoir qu'il a des comptes aussi à rendre au peuple. En tant que Premier ministre, c'est un poste sacré dans un pays. Donc, il faudra qu'il sauve sa dignité, son honneur, et faire en sorte que partout où ses enfants passent, où ses parents disent que oui, on est fier de notre papa. Oui, on est fier de mon mari, je suis fier de mon mari. C'est ce que nous souhaitons. Tout homme doit souhaiter ça. Mais lorsque quelqu'un, oui, dans la rue, tu te gênes de dire que tel est mon oncle, tel est mon frère, tel est mon mari, tel est mon fils. Mon frère, c'est qu'il y a problème. Ouais, c'est pourquoi tout acte que nous devons poser sur cette terre, posons des actes positifs. Oui, pour honorer nos enfants, honorer nos familles, honorer tous ceux qui nous aiment dans la société. C'est très joli de sortir, dire que non, lui c'est mon papa. Parce que tu sais que ton papa fait de bonnes choses. Les gens vont dire, oh non, vraiment, on est très fiers. Et imaginez des bandits qui sont en train de détruire ces pays-là. Leurs enfants, leurs parents auront toujours honte de dire dans la société, à des mariages ou à des baptêmes, dire que non, le premier ministre là, le ministre là, le directeur là, Et tel officier militaire là, c'est mon oncle, c'est mon frère, c'est mon... Les gens même ont peur de dire ça. Ouais. Donc, vous qui avez des postes, faites du bien pour honorer vos parents. Vous ne le saurez pas, sauf le jour où vous allez quitter les affaires. C'est là où vous allez comprendre la suite. Que Dieu bénisse la Guinée, tous les Guinéens. Monsieur Bah Oury, je vous souhaite bonne chance. Surtout, ne trahissez pas votre serment. Il faut pas trahir votre serment. Si vous le faites, vous allez le regretter. Parce que nous, nous sommes là, hein. Nous sommes des observateurs. Voilà. Quand c'est bon, vous serez tranquille. Mais si ça prend une autre direction, nous serons là aussi, on ne va pas vous tolérer. Et j'espère que le message est bien compris. Et je prie Dieu de vous accompagner dans le bon sens afin que vous changez l'image de cette transition dans la positivité. Amen. Était là, Tidja la puissance.